Somos os nenos e nenas de quinto A. Vamos a recitar dúas poesías. Unha, os mapas. E outra, de Concha Méndez. E a segunda é A princesa está triste, de Rubén Darío. Esperemos que os guste. Esperemos que.